Hajar tarik mentau benai ke Jylla Meghalaya ke Sien ke Banyngkong ke lapoi Hajar tam ke Sngi ke biyot thamai ke jingpang COVID-19. Office DHS kala pentip bagi biyot thamai menta ke Sngi ki long Hajar spa prapulai ngut ke bakandai ngut ki na East Garo Hills District kanyo ngut na East Jantia Hills Hindriu spa san pendriu ngut na East RiKhasi Hills kanyo ngut na North Garo Hills spa andriu pusan ngut na Riboy District kanyo ngut na South Garo Hills District pendriu ngut na South West Garo Hills hinyo ngut na South West RiKhasi Hills kandai po ngut na West Garo Hills san pulai ngut na West Jantia Hills but pendriu ngut na West RiKhasi Hills District. Kibokoi mentaka Sngi ki long South pa andriu pusan ngut hakaba nyongut ki na East Garo Hills District shipongut na East Jantia Hills pa andriu pungut na East RiKhasi Hills iway na North Garo Hills shispa lai pungut na Riboy District laingut na South Garo Hills saungut na South West Garo Hills arngut na South West RiKhasi Hills khatkandaingut na West Garo Hills khatprangut na West Jantia Hills but khatwaingut na West RiKhasi Hills District. Kibaklat mentaka Sngi ki don shipongut hakaba handrengut ki na East RiKhasi Hills District iway na West Garo Hills iway na South West Garo Hills iway na North Garo Hills but iway na South Garo Hills District. Hadu bapmi ekani ka kubor ke Jylla Meghalaya ka don arpundre Hajar kandai spa arpunyotali ki positive case hindre Hajar South spa nyopunyotali ki active case lani ki bedang don hakpreng ke jingsumar arpu Hajar hindre puwai tali ki recovered case lani ki blockot but lai spa aprap kandai ngut ki blocklat no.